Akari ba Mungu wa ndini ya Mitungu, South Imenti, ni baukara na ukua nyuma ya ngatunyi iria ikwirikana kwira nturene iu kwa ntuku nindi. MCA wa Mitungu, Evans Mawira, noritie akari baria ndithia cio ciithirite iri ni ngatunyi nindi kana iria ikethira ikirewa baciandikithie ki KWS kenda baumba kwithira bakirewa. Nkuruki Mawira neerite KWS ati bo bakethira baichwana nio na utiira ibaumiura. Mutugi Kare na ndeto ikinya. Akari ba Mungu na ba Kithare kuuma wandini ya Mitungu narua ni baciumiritie kurita kiriro kiao nyuma ya matuku kathumba kwithira bakiuga ni bethirite bakithangikwa ni ngatunyi maturene ja, bakiuga ngatunyi iji ni itonyithitie ntabariko inene ya kwithira ikiria ndithia ciao bunene. Itikuria into bionthe, riria into bia kiu aki, yaria into bia kiu, igatiga nyomo iu ingi, igatiga kiria iria yari au. Nandi yakuranirie mburi na tukingi, yeta yarira kaboga iti tumikimene antu amwe. Narua ukiuga mburi ja inya ni iri, ng'ombe ni iri, na nandi tutiji, narua iringi ng'ana ingi ikoragwa na iriwa. Ni akari baria bakuga nandi barikara maturene ja na ugua bunene, bagikira gwita miundene yao, kuumiria iria rukiri kana kinya gwita utuku, na kinya bakiuga aritwa bakirema gwita cukuru ni ugua buria buri nturene. Na indemete gwita utema marigu jau. Nthaka iria tutemaira marigu ndene ntura iji, marigu kaja kugundira muurone, nontu batiumba gwita utema. Aana betu batiumba gwita cukuru niuntu bwa utuika aana nandi uria baretaga thaa 12, aana bareta kinya thaa 1:30. Arimu ibwanjiririe nya u complain, bakiuga aana ibagwita bacereri na ti kingi. Thina ni nyomo iji iri muurone aja. Kwina ugwati kiri baba gwikia iria karukiri, na batutumairie iria mapema. Batigwikia kinya bongwa bochererwa. Nontu bwa nyomo ni gukirwa antu aja. MCA wa itura ria Evans Mawira Karia nethirite akiumira kugwatanira na akari ba wandi yawe, aria ameneretie bunene rwang'i rwa KWS ni kurekeria nyomo ta iji kiri akari, na nkuruki akimeneria abisa baria bamithingatite, akiuga batikurita ngugi yao uria kwagirite, na nandi MCA uju akiuria akari bonthe baria bareri ndithia ciao batigire ni bakwandikithia kana kuringa riboti ituone bia borisi, kenda bakethira bagitia kuriwa thara iu. Na itukwenda kwira muntu wonthe uria uriri ng'ombe ewe kana ndithia ciawe, na make sure akuripoti, aandikirwa OB number. I nontu no mwanka antu baba KWS bakare antu baba into biao biria birikitie kwinyangwa. Na ikio tukwenda kuria antu baba ba KWS, nontu itwiri bethirite bethiurukanagia na simba iji, na simba iji nithite ina tracker, ina chip iria ikwonania naria igwitira rionthe, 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 rionthe. Niki tubati kugwata simba iji kana bamiuraga, nontu nandi niete thina kana niete ugwati kiri maisha ja wanadamu? Ka maisha ja simba jena gitumi nkuruki ya maisha ja wanadamu, kana bakeja umigwata kana bamiurage riria igathikia gutwikikana ikuuraa muntu? Nontu already nirite ng'ombe, nirite mburi, nirite ngurwe, nirite ng'ondu cia antu, na simba iji nirite ithiuruka for more than 2 months. Lakini tworia antu ba KWS baria bae ngugi ya kuthingata na nyamu iji, barirwa baritinda kunyua nchobi nau na kugambia twari twa ntura. So, ngugi yao kana focus yao tikiri gucwa simba iji, ni kwija kuthiuruka na aja nturene, ikenda nontu wa uria bokara na aja nturene iji, turirwa no bakuriwa per diem, allowances inyingi nkuruki. Kwou, wiru bwao kana aja yao ti kwona bakugwata simba iji, ni ba draw more money, benderee gwikira mbeca miukone jwao, whereas antu betu bari ugwatine. Muthiene akari bau amwe na MCA Mawira bariuga baija na kiumia kimwe aki, gatunyi iji ikeja kwonekana kana kwikanua kairi maturene ja, bakaumira bagwatanite bamithogie bongwa na bamigwata batigire bakumiuraga. Tukagura maguta ja taa, kana tugure betururi, twite au nyomo iu iri, tukageria gwita na njira cionthe nikenda tuture maguta tumiritwe na mwanki. Kethira kiumia giki nontu narua ni Jumatano gikathira simba iu itigwati, na yethira iri area ya Mitungu, uni ndi MCA wa Mitungu, tukagwatanira na akari, tugachwana na antu betu baria baiji kwathia na inya sana, tume na migui, na ibanga, na ime, na kila kitu, na simba iu itithira iri mwoyo kiumia kiria gigethira kiumia gikathira iri Mitungu. Ni aria tugita ruone, gukwirikana ntere cia Maara Tharaka Nithi kuri na ngatunyi igwatirwe ni abisa ba KWS na nandi akari ba bari na wirigiro niyo ngatunyi iria twire bathangikitie. Kuuma wandine ya Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.